Atogano ke doarong arada farman adon tinta misen ki juna lang kilong ji pupen Assam Sarkar atum Jal Jeevan Mission scheme deng ponlo lapen Diopani constituency long tame labangso sai claim pon bomason si thek ponlong labangso ke claim kidam bomadim malong Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sorbon Kumar Telenga kilang chari pedodam Lasonsi lakhaing ko rapli Diopani MAC constituency ke parlo Siloni jan mati womi langso National Highway thongke prasirkep atowar pi adung het nona kimi ki kim kerang ponbom Jal Jeevan Mission scheme adimalong an MAC Sorbon Kumar Telenga kahumri dam sonsi prabjin pen mesen ki jonalang kilongji aphan anparta ki claim kedam ke pami sen nangji pusi sai claim bangatuma phan than pachini tekang adun thu ke mesen alang ki jundun longji aphan pumathasi Diopani constituency ara aphan sai ke claim kedam kachu paduk pidun lo pusi alang lipen ningje pon bali pathar pen present terang Karbi Anglong live